Abecaleni kwami ngalomzuzu ndinaye uSecretary wabo abashumayeli newly elected uNobhala. Mama kunjani namhlanje? Ku right kakhulu namhlanje kum. Ngaba unjani wena muntu wakaCaps? Siyaphila kosakhona uma sikubulisa sikwamukele kwiCaps usazithela ukuthi ubuzaze silebana umama ngumama singcola naye. Enkosi kakhulu. Umama ngumama wako uThabisa ngegama. Ndisuka eMthatha Circuit 1706 kodwa ke ndiunyulwa ngomhla owodwa kwi-convention yayisemvubukazi last year ukuze ndibe ngunobhala ndibhalele aba bashumayeli bale district esele ingu district number 1700. Mhlawumbe uxanduva loba ube ngunobhala luthini uxanduva lukanobhala wabashumayeli? Enkosi kakhulu kwaCaps uxanduva lukanobhala unobhala i-engine ye-organization nayiphi na without unobhala ifile lo organization zonke izinto kufuneka zithi zenzeke unobhala nguye okwisenta because unobhala yi-organizer yonke into kufuneka i-arrange ngunobhala be it soba ne-meetings be it ninomcimbi esinawo si-organization well ke asiyo organization siyi-association yes so unobhala funeka adlale i-leading part okokoko ebambisene kunye no-president wakhe. Mhlawumbe ke nobhala umyalezo ongawushiya nabashumayeli xa sekuyekayo ngokuphi umyalezo ongawushiya nabo abashumayeli? Umyalezo endingawushiya apha ebashumayelini sizozivuselela apho kokuqala ndinqwenela into yobana abashumayeli baxa bebuyela back emakhaya bangabuyi besenjengokuba benjalo bafane namadada ngonathi xa ngene emanzini aphinda aphume omile at least apha sizovuselela i-spiritual zethu ukuze sikwazi uphilisa esibashileyo kaloku uthi lo mgomo ka-presiding Butcho other side aways so thina singabashumayeli funeka siyazi into yobana kukhwela cala lisilindileyo apha ke ngokunana sizozi-reshape apha sizozilungisa singabashumayeli ukuze silunge because kaloku uthi singabashumayeli asinamda so ithi the world is my parish zitsho ilogo zethu the world is my parish it means siphela apho kuphela ilizwe khona yiyo le nto sithi as the preachers we press beyond boundaries so nanku umyalezo endiwushiye ebashumayelini xa behamba funeka bahambe bephethe into xa behamba funeka bahambe uThixo baphathisa into ukuze baphile emakhaya. Kakhulu siyabonga kakhulu nobhala sibonga kakhulu ixesha lakho. Thank you so much. Thank you. Utsho ke ne-mission abahamba ngayo ithi relocated and repositioned for the mission and the ministry and the other side awaits.